Западалъул рахъалъан нилъер жаниб гьабул хӀалтӀиги, мунафикъзаби хӀалтӀун щиб, цинги жедерго мурадал къварарчагӀи хӀалтӀун щиб, цӀаларин ругел чагӀи хӀалтӀун щиб, гьединал чагӀи хӀалтӀизарун, гъоз байбихьуго нилъер гьедин щулияб гьеб дин, ккунунги нилъер жамагӀат бикьикьизабизе. Къуръаналда Аллагьас ахӀул рукӀаго хӀалалъ, сурату Али ГӀимраналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀан ва ла тафарракъу», абун. Кеда дин малъизе, алхӀамдулиллагь, Аллагьас нилъее кьун руго цевехъан, нилъее Дагъистаналда муфти АхӀмад Афанди, къуддиса сирругьу. Бищун захӀматаб заманалда, нилъер гӀалимзабиги чӀвалеб, пасалъиги гӀемерлъар заманалда, муфтиги кьвагьизавун цеве вукӀарав, хадусеб къоялъ муфти вищизе данделъараб мехалъ, цониги чияс тӀад босун букӀинчӀеб муфтилъи, киналниги гӀалимзабацаги вищун, гьев АхӀмад Афандияс тӀаде босана. Гьедин захӀматаб мехалъ, 25 соналъ гьеб дагӀватги, муфтиятги, гьадинаб гьанже бугеб даражалда бахинеги гьабуна. Гьанжеда гьеб даражалда бахинабун хадуб, гьанжеда гьаб киназулги бихьараб мехалъ, гьесул хӀалтӀиги гьаб кинабги уровеньги муфтияталъул, гьанжеда ккун вуго гъоб должность къварагӀун, гъода хадуб цо-цоял. Гъоб къварагӀизги къварагӀун, обычный гӀадамазда жаниб рикьалби ккезарулел руго. Нилъеца гьедин чагӀазул халги гьабичӀогун, нилъее кьурал Аллагьас гьал нигӀматал нилъеца цинищха, мадрасаги, гьал гӀалимзабиги, кинаб жо рагьун буго нилъее Аллагьас, алхӀамдулиллагь. Гьел ресал нилъеца хӀалтӀизе гьарун, нилъерго дин щулав ккосго нилъеца. Аллагьас абухъего, нужеца нужерго дин щулаго кке, гьединго нуж рикьикьугин абун. Нилъее гьединав муфтияс кьун вуго, алхӀамдулиллагь, мустахӀикъав имам. Гьев сорун цолъизе ккола нилъ. Щайин абунани, имамас щиб нилъер малъулеб? Имамас нилъер малъула нилъерго дина, нилъер Къуръаналда бицунеб, хӀадисалда бицунеб, нилъер шаргӀалъ бицунеб жо, гьеб жо нилъер данесдабула имамас. Гьединго нилъер жамагӀаталда къвараращинаб жоги, динияб рахъалъанги гьебги абула. Гьелцинги Аллагьас нилъго ахӀулел руго гьев имам сорун цолъизе. «Фамаза баъдал хӀакъ илла далалин», аммуго Аллагьас Къуръаналда жаниб. ХӀакъаб жоялда хадуб къосин гурун тӀокӀ букӀунарин, букӀуна хӀакъаб рахъалги, батӀулаб рахъалги, нилъ рукӀин ккола кидаго хӀакъаб рахъалъ рахъалъ. Определиться гьаризеги заман щун бугин абуг нилъеда чӀахӀи чагӀаца, гьелцинги нилъеца гьанжедаги, гьанже къосанхъаги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьеб хӀакъаб рахъалъ ккозе. Ажмагьин, амма баъд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хириял росдал жамагӀат, нилъер гьаб заман буха, жамагӀат, динги гьарзаяб, цинги дуниялалъеги бокьараб, ихтияр бугеб, гьедин заман кьун нилъее, аварагасул заман цин ругичӀеб ресал кьун нилъее гьанже дуниялалъулги, гьединго диналъеги буго нилъ, светский хӀукуматал ругонаниги, бокьараб чиясе исламияб лъай тӀалаб гьабизе мадрасаби руго нилъер росулъги, Дагъистаналда кисги руги, машкӀидалги руго, какал разе, кӀал ккозе, гьеб гур цогидабги дин гьабизе бокьараб ресал кьун руго. Ну, гьединаб дуниял, гьарзаяб дуниялда гьединаб ресалги рукӀун цадахъ, цо-цо чагӀаца жедерго целазуло, цинги жедерго мурадазуло, гьединго исламалъул тушбабацаги цӀакъ хӀаракатчилъи бахъулеб буго, нилъер жамагӀат бикьизабизе, нилъер жамагӀатал гьоркьоб рикьалаби ккезаризе. Аб нилъер динин абураб жо, гьеб лъалаха нилъеда лъабго аслуялда букӀин. Гьоб, Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, аварагасухъеги вачӀун, чиясул сураталда, гьоб хӀадисалда, ГӀумар асхӀабас бицун хӀадисалда буго гьоб, гьос гьикъула аварагасде, ислам щибин, иман щибин, гьединго ихсан щибин, щибалъеги жаваб кьола аварагас, гьеб хӀадисги ккола нилъеда дин малъизе бугеб хӀадислъун, диналъул аслаби ричӀчӀарулеллъун. Ай, нилъер гъоб диналъул аслу лъабаго иманги, исламги, ихсанги. Гьеб лъабаго аслуялда бараб буго нилъер дин сахабго. Къокъ абун бицани, иманалъул, иман кколаха нилъ Аллагьасе кин божизе кколеб, Аллагьасул сифат гьедин малаикзабазде, аварагзабазде, къиямасеб къоялде, анлъаб рукнуялда иманалъул гьеле кин нилъеца гӀитикъад нилъер ракӀчӀеб букӀин кколеб. Ислам бугоха нилъеца загьиралда шагьадатги битӀун, Аллагь цоги гьавун, какги базе, кӀал ккозе, закат бахъизе, хӀежалде ине, гьеб кинабго щуябго рукну исламалъул ккеги кколаха. То есть нилъеца къаркъалалъун, нилъеца внешне гьарулел гӀамалал. Значит, ихсан щибан абунани, гьеб ккола нилъеца гьабулеб гӀибадат, ицӀго Аллагьасе гӀоло, Аллагьасда, Аллагь нилъеда вихьулги гӀадинан, гьев Аллагьасе руги гӀадинан гьабизе, нилъеда вихьичӀониги гъоса нилъ рихьулелъи. Гьанже мисалалъ босани, чияс как балеб мехалъ, Аллагьасеги божула, гъос исламалда рекъон, шаргӀалда рекъон какги бала, но гъосул рекӀелъ букӀунеб жо гъоб хӀузур, гьеб кколха ихсан. аварагасул хӀадисал рекъонги чиясул какалъ къабулабулеб буго гъосда какалъа мичӀаранс къадар. То есть чиясул иманги исламги тӀобалареб буго ихсан гьечӀого. Къаркъала нилъер тӀад расги бугони, малъги бугони, кинал лугбал ругониги, жанир рухӀ гьечӀеб мехалъ къаркъала чилъун рикӀкӀунар гӀадинан, гьединго нилъер динги ихсан гьечӀогоги тӀобаларо. Гьанже гъоб щибаб иманги исламги изучать гьабулел наукаб рукӀун иман гӀакъидаялъ изучать гьабула. Нилъ руго, алхӀамдулиллагь, ашгӀарийин абурав имамасул гӀакъидал руччаби, то есть гъос гъоб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам малъулеб букӀараб, асхӀабзабаз малъулеб букӀараб, аварагги асхӀабзабиги кинанги хулафаун рашидин гьел рукӀарал гӀакъидалда, гьеб гӀакъида нилъее баян гьабун буго имам АшгӀарияс, гьелда руго нилъ. Гьанжда исламги нилъер ункъого мазгьаб буха, кин балеб, цин кин какичурилеб, кинаб жо малъулеб мазгьаб руго ункъого правовой школа нилъехъ щвараб, гьелъул имам ШафигӀиясул мазгьабалги руго нилъ. Гьанжеда гьеб ислам изучать гьабула фикъгьин абулеб наукалде. Гьанжеда гьеб лъабабилеб ихсан изучать гьабулеб наукалде абула тасаввуфин. Ибну ХӀажар Ал-Гьайтамин абурав кӀудияв гӀалимчияс, имамас, нилъер ШафигӀил мазгьабалъул бергьарав гӀалимчияс хъвалеб буго, гьеб хӀадисалда бугеб, гьеб ихсан изучать гьабулеб наука гьеб бугила тасаввуф, гьеб хӀадисалъул шархӀ гьабулгунха. Гьеб тасаввуфалдаги рукӀана нилъер киналниги имамзаби. Имам ШафигӀи, имам Абу ХӀанифа, Малик, АхӀмад, гьел киназго кигӀан жидер гӀелму лъай бугонаниги, мисалалъ босани, имам ШафигӀиявха, гьев ккола, авараг чӀаго вукӀаго, аварагас гьесул хӀакъалъулъ бицун тун букӀан хӀадис, къурайшияв гӀалимчияс, къурайшияв тухумалда вахъин вугил гӀалимчи, жиндир гӀелмуялъ ракӀ цӀезабизе бугев. То есть жиндир гӀелму киса-кивго тӀибитӀизе бугев, гьединаб кӀудияб лъай бугев чиха. Гьесул нилъер гӀемер, гьесул бицани халалъизе халалъула, къокъ хӀасил, гьев вукӀана Аллагьги лъарав, гьев кинанги гӀелмуги жинца лъазабурав гьединав имам, гьедин вукӀин цадахъ гьесги кколанха гьеб тасаввуф, гьевги унан гьеб тасаввуф малъулел чагӀазда аскӀове. Гьединго имам Гъазалийин абурав, гьевги кколха ХӀужжатул Ислам, жидеде исламалъул хӀужжайин абулев гьединав кӀудияв имамлъун ккола, гьесги Мункъизул далалин абураб тӀехь хъван буго ахиралда. То есть гъос гъоба хъвал буго тӀахьида, жинцайила жиндир заманалда ругелщинал гӀелмаби цӀаланила. Даже диниял малъичӀогун, философияцин жинца цӀаланила. Гъоб цо жолда инкар гьабизегӀан гъоб лъазе кколелъи, жинца гъозул философиялъул тӀахьалги росун, гъода жаниб лъугьун цӀалан жинца гъол. Гьеб цӀалун хадуги хъван буго гъозде данде гъозул ккар ругел ошибки, гъоз диналъа нилъ къватӀир гъолел ишал гъол заметкаби гьарун руго, гьедин тӀехьги хъван буго философиялда хӀакъалъулъ хаха. Гьединго гъос хъвалеб буго, гьел кинанги гӀелмаби, шаргӀиялги, гьалцеги, жиндир заман рукӀарщин гӀелмаби цӀалун хадуб, гьелда цеве ккун хадуги, жинда лъанила, жинда полностью Аллагь лъаялъул нух, цинги жив тӀобачӀелъи, гӀелму жиндир тӀобачӀелъи. Эмаха жив лъугьанила тасаввуф изучать гьабизе, жив лъугьанила суфизабазда аскӀове. Эмахалъ гъос суфизабазда аскӀове араб мехалъ, гъос хъвалеб буго Мункъизул далалин абураб тӀахьида, жинда гьеб тасаввуфин абураб, гьел суфизабин абураб чагӀи ратанила, Аллагьги лъалел, Аллагьас тӀуней нухги лъалел, жидер гӀелмуги гӀамалги рекъарал гьедин чагӀилъун. Гьедин гъос гъоб тӀахьида хъвалеб буго ахиралда, киналниги гӀакъилал чагӀазул гӀакълуги данде гьабунани, киналниги хӀакимал чагӀазул хӀикматги данде гьабунани, гьединго шаргӀ лъалел гӀалимзабазул гӀелмуги данде гьабунани, тӀарикъатал жаниб цо жо хисабизело, гьеб тӀарикъаталъул агьлуялъул, гьеб суфизабазул берцин тӀабигӀатазул, гьезул хьвада-чӀвадаялъул, гьез малъулеб жоялъул цо жо мекъса бугин, цо гьеб хисабизелъуло, гьезда кӀоларил гьеб. Щайин абунани, гьеб тасаввуф бугила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нуралса босулеб жо, аварагасул гӀелмуялъул нуралса босулеб жо. Аварагас жинцаго малъул вукӀараб асхӀабзабазда, ГӀали асхӀабасданги Абу Бакр асхӀабасданги лъалха нилъеда гъоб. Абу Бакр асхӀаб Савралъул нохъода Абу Бакр асхӀабасда аварагас малъул гъоб, аварагас абула жинца жиндир рекӀелъ букӀарабщинаб жо дур рекӀелъ тӀуниле, Аба Бакр. Гьединан авар асхӀабзабаца цоцазухъ кьун, нилъехъеги щван гъоб, табигӀиназухъ кьун гъозасан силсилаги гьоркьохъеса къотӀичӀого нилъехъ щун буго гьеб гӀелму. Гьелцинги нилъеца гьединаб тасаввуф нилъехъ букӀиналъулги рахъалъанги шукру гьабизе ккола, гьединаб гьеб тасаввуф малъулел чагӀиги нилъеда гъорлъ букӀиналъги нилъеца шукру гьабизе ккола. Гьез малъулеб, гьеб Аллагь рехсеги, гьез аскӀун, гьез абулеб нилъее рекӀее даруги нилъеца хӀалтӀизе бискула. Щайин абунани, къиямасеб къоялъ хвасарлъуларила сахаб ракӀгун вачӀарав чи гуронани. إلا من أتى الله بقلب سليم, хъван буго Къуръаналда. Къиямас къоялъ хвасарлъуларила сахаб рекӀел унтабаса, батӀина унтабаса, чӀухӀи гӀадаб, рихьда жо гьаби гӀадаб, гьединго гӀемерал унтаби руго нилъеда лъаларел, нилъеда гьечӀин ккарал, но рукӀун нилъел рекӀел жанир. Гьединал унтабазе дару гьабулел чагӀи руго гьелха. Гьел цинги гьезда гьеб нух нилъеда малъул чагӀи ратиялъги нилъеца шукруги гьабун, гьеб нилъер унтабазе рекӀее дару гьабизе ккола гьез малъараб. Гьанже нилъеца бицинищха лъабабго аслу кьучӀ нилъер диналъул: иманги, исламги, гьеб ихсан, тасаввуфги. Гьанжеда гьеб лъабабго аслу нилъецаги ккун, нилъеца гьаб дин хӀалтӀизабулеб мехалъ, цо-цо тушбаби, цо-цо нилъер гъов цеве имамасги бицан рузманалха, нилъеда западалъул рахъалъа нилъер жани гьабулеб хӀалтӀиги, мунафикъзаби хӀалтӀун щиб, цинги жедерго мурадал къварарал чагӀи хӀалтӀун щиб, цӀаларин ругел чагӀи хӀалтӀун щиб, гьединал чагӀи хӀалтӀизарун, гъоз байбихьуго нилъер гьедин щулияб гьеб дин, ккунунги нилъер жамагӀат бикьи-бикьизабизе. Къуръаналда Аллагьас ахӀул рукӀаго хӀалалъ, сурату Али ГӀимраналда, بسم الله الرحمن الرحيم، «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», абун. Нужеца кквейила, нуж щулаго ккун чӀун рукӀайила Аллагьасул дин, нужги рикь-рикьугин абулеб буго Аллагьас нилъеда. Гьанже بحبل الله, гьоб Аллагьасул кварин абураб кколалъул прямой магӀнаха. Гьоб абулеб буго гӀалимзабаца, гьеб бугила Аллагьасул дин. Къуръан, цинги гъоб диналъе кумек гьабулебщинаб жо, гъоб диналда рачунебщинаб леб жо, гьеб бугила хӀаблуллагь абунха, муфассирунаца хъвалеб буго тафсиралда. Гьелъ цинги нилъеца, нилъеда дин малъизе, алхӀамдулиллагь, Аллагьас нилъее кьун руго цевехъан, нилъее Дагъистаналда муфти АхӀмад Афанди, къуддиса сирругьу. Бищун захӀматаб заманалда, нилъер гӀалимзабиги чӀвалеб, пасалъиги гӀемерлъараб заманалда, муфтиги кьвагьизавун цеве вукӀарав, хадусеб къоялъ муфти вищизе данделъараб мехалъ, цониги чияс тӀад босун букӀинчӀеб муфтилъи киналниги гӀалимзабацаги вищун, гьев АхӀмад Афандияс тӀаде босана. Гьедин захӀматаб мехалъ, 25 соналъ гьеб дагӀватги, муфтиятги гьадинаб гьанже бугеб даражалда бахинеги гьабуна. Гьанжеда гьеб даражалда бахинабун хадуб, гьанжеда гьаб киназдаго бихьараб мехалъ, гьесул хӀалтӀиги гьаб кинабги уровеньги муфтияталъул, гьанжеда лъугьун вуго гъоб должность къварагӀун гъода хадуб цо-цоял. Гъоб къварагӀизги къварагӀун, обычный гӀадамазда жаниб рикьалби ккезарулел руго, обычный гӀадамазда жаниб гьечӀел харбалги рицун тӀиритӀизарулел руго. Щиб жоги хӀалтӀизабун, Къуръаналъул аяталги аварагасул хӀадисалги хӀалтӀизарун, мекъса магӀнаги гьабун, цинги кколеб куцалъ тафсиралда бугеб куцалъ магӀнаги гьабичӀун, битӀун магӀна гьабунаниги, жедецаго гьабулар жоги бицун. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго гьедин чагӀазул хӀакъалъулъ, нужеца щейила абулеб, нужецаго гьабулар жо абунха. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, нилъеца гьедин чагӀазул халги гьабичӀогун, нилъее кьурал Аллагьас гьал нигӀматал нилъеца цинищха, мадрасаги, гьал гӀалимзабиги, кинаб жо рагьун буго нилъее Аллагьас, алхӀамдулиллагь. Гьел ресал нилъеца хӀалтӀизеги гьарун, нилъерго дин щулаго ккозе ккола нилъеца. Аллагьас абухъего, нужеца нужерго дин щулаго кке, гьединго нуж рикь-рикьугин абун. Нилъее гьединав муфтияс кьун вуго, алхӀамдулиллагь, мустахӀикъав имам. Гьев сорун цолъизе ккола нилъ. Щайин абунани, имамас щиб нилъеда малъулеб? Имамас нилъеда малъула нилъерго дин, нилъер Къуръаналда бицунеб, хӀадисалда бицунеб, нилъер шаргӀалъ бицунеб жо, гьеб жо нилъеда данесдабула имамас. Гьединго нилъее жамагӀаталда къварарабщинаб жоги, динияб рахъалъанги гьебги гьабула. Гьелцинги Аллагьас нилъго ахӀулего гьев имам сорун цолъизе. Щайин абунани, гъоб нилъеца абураб хӀаблуллагь, муфассирунаца тафсир гьабулагун абулеб бугелъи, кинабниги гьеб диналде рачунеб, гьеб Къуръан, хӀадис, гьелде рачунеб, гьеб кинав кколел гъорлъ? Гьелъул бетӀерги кколха нилъее имам. Гьев сорун цолъанани, нилъ кколел руго гьеб Аллагьасул амруялда нахъ йилъар чагӀилъунги, гьаб нилъер жамагӀат тӀибитӀизе, баракат тӀибитӀизе жамагӀаталда тӀад, гьединго нилъер гьаб росулъ кинабго динияб хӀал лъикӀ букӀиналде рачун чагӀилъун кколел руго нилъ, леб гьединан нилъ имам сорун цолъанани. Гъоб нилъеца щибаб радал цӀалулха гьаниб сурату Ясин. Гьединго хварал чагӀазул хабатӀаги цӀалула, аварагасул хӀадисги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб хабатӀа Ясин цӀаланани, гъоб тӀолго гъоб хабал агьлуялъе шафагӀат гьабулила. Гьединго гъоб абуларищха цо-цоясда Къуръан цӀализе бегьуларин хварасан, гьезда гъол хӀадис рихьулароха, но гъодин хӀадисал руго гӀемерал сурату Ясиналъ хиралъиялъул. Гьединго гъоб сурату Ясин ккола жиб цӀаланани унтарабги сахлъулев, ургъел ккарав чияс цӀаланани гьеб ургъелги тӀаса босулеб, гьединаб хирияб сура буго гьеб. Гьеб сурату Ясиналда бицун буго цо чиясул хӀакъалъулъ. Гъосде абулха ражулу Ясинин. Гъов цере рукӀарал умматазде витӀун вукӀунго аварагзабиха. Гъол аварагзаби ритӀанхъа, гъол аварагзабаца гъол ахӀул мехалъ исламалде, Аллагь цо гьавиялде, гъозул къабул гьабулечӀ мехалъ, кинан чагӀи гъоза данчӀер мехалъ, мин акъсал мадинатин абун гъов шагьаралъул рагӀалдасан вачӀун вуго гъов чи, гьев чиги абулукӀунго, цо-цоц абулуго гъов вукӀани цӀулал устар, цо-цоц абулукӀунго гъов къед бикӀулев чилъун. Гьеб батӀи-батӀи риваят вуха, но простой чиха, щибниги жиндир должность гьечӀев, щибниги гьечӀев, шагьаралъул рагӀалдасеб дукӀун чи, гъов вачӀун вуго гъове, гъосги абун цинги ха, «Я къавми, иттабигӀул мурсалин». Нуж нахърилълъайилел Аллагьас нилъехъ ритӀар чагӀазухъе, аварагзабаз нахърилълъайил нуж. «ИттабигӀу ман ла ясъалукум ажран ва гьум мугьтадун». Нуж нахърилълъайилел гьедин аварагзабазде, жедоца жедерго дагӀваталъухъ ажру тӀалаб гьабуларел. То есть, жеде гьаб-гьадин ажру кьен, гьадин зарплата кьен, гьедин тӀалаб гьабуларел чагӀазде гьел аварагзабаз нахърилълъайилел, Аллагьас нилъ ахӀуруг чагӀи ругел гьел, гьез нахърилълъайин абунха. Бицун буго гъов чи вукӀанила нилъер аварагасдегицин иман лъурав чи, щайин абуни, гъосул цере ругел тӀахьал, цере щварал тӀахьазда батулеб букӀун нилъер аварагасул рехси гьабунха. Гъодинан иман лъун цониги хъанчалъ лалъаби чи вукӀун вуго. Гьелцинги гъозде гъов авараг гьечӀнахъа, гъоздеги иманги лъун, гьединан гъози поддержка гьабизе вачӀун вугов чиха. Гьединан гъос гъозу рахъ ккун гъов кӀалъал вихьар мехалъ, гъо ругел чагӀаца, гъо бугел жамагӀаталъ, ккун жамагӀат лъун гъосда тӀаде. Мун щибул чийин жеде гьедин абисканани, мун гьадин чияс жеде гьединщин абулеб. То есть чӀухӀун кӀалъан вуго гъосде данха. Эмахалъги чӀечӀеб мехалъ гъов, гъос абулеб муха нахърилълъайин гьав аварагзаби ругин нилъехъ Аллагьас ритӀал динги босун, нуж щай нахърилълъунарин абун, гъос урунго продолжать гьабулеб буго гъол, гъосда бихьар мехалъ аварагзабаз зарал гьабихъин букӀин гъоз. Жиндаго тӀад внимание цӀазе. Эмаха гъол руссун гъосда тӀаде, башан буго гъозул гъов вухизе. Гъоз датавги вухун вуго, сознание тӀагӀун хӀалданха, всё равноги вухулел замалдаги гъос абулеб буго, гьей, къавмин, нуж нахърилълъайинха, нуж руссайин, всё равноги чӀолечӀун вуго, гъос ахӀулеб буго исламалде. Нахърилълъайин. Ахирги цинги гъов, гъоз хвезегӀан вухун вугоха гьедин гьев чи. ХвезегӀанги вухун, охараб мехалъ, гъосда бихьизабун буго Аллагьас, гъоси букӀун бугеб жаза, гъоси букӀин бугеб даража, лагъдинан хӀинкъизги хӀинкъичӀун, хӀакъаб рахъалги ккун, аварагзабазе кумек гьабиялъ, гъозу рахъги ккун кӀалъаялъ, гъоси бугеб алжанги бихьизабур мехалъ, гъоси абур мехалъ, мун алжан жан лъугьайин, эмахалъги балагье цо гъос абураб жо. Гъос амуго: «Я лайта къавми ягӀламун бима гъафара ли Рабби ва жагӀалани минал мукрамин», абун. Я, жиндир къавмалда лъалеб анила Аллагьас жиндие гьабураб жаза, Аллагьас жиндие мунагь чурар куцги, дун алжан лъугьинавур куцги, жив тӀадегӀанал чагӀазасанги гьавур куцги, я, гьел къавмал лъалеб анила гьез, гьелги гьединан нахърилълъине. Нус хӀисаб гьабули живго чӀван, гьедин чагӀазецин гьес гьединан валуго. Хер аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, оси зара гьабур мехалъ, оси гӀемерисеб мехалъ, осде абулеб бугоха, асхӀабзабаца дугӀа бин ккоша гъол чагӀазе, ос абулеб буго: «Я Аллагь, дуца дир къавм тӀобитӀе, гьезда лъаларин, гьел лъавукълъиялъ рачанин гьелде». Гьединго гьав чиясги холеб мехалъ абун буго: «Я Аллагь, дир гьаб къавмалъ, къавм тӀобитӀе, гьезул мунагь чуре, цинги гьез лъачӀун гьабун гьебинги», амуха. Гьанжеда хӀисаб гьабули, гъос абулуго, гьезда лъалеб анищила жив хириязасан гьавур куц гьеб жиндир къавмалда. Нилъер умматалъ сурату Ясин цӀалулха щибаб къойил абухъего, къиямасул къо чӀезанги цӀализе буго, гьединан абадиялъго гьесул цӀар рехсон ана, гьединан гьев мурсалиназе, гьединал аварагзабазе гьезул рахъа ккун кӀалъаялъ. Гьанжеда нилъер положение борцанани гьелде. Гьанжедаги руго гъодинан нилъер церехъабаз кӀалъал чагӀи, нилъер устарзабазе, нилъер муфтиясде, гьединго нилъер гӀалимзабазе, хӀакъикъиял гьезда кӀалъал чагӀи гӀемер руго. Чанги чагӀад ккезе бегьула, жив гӀада чияс щиб гьабизе кӀолеб, цинги жиндица щиб гьабилеб абунха. Цо сапаралда ругел замалда дидаги цӀехун букӀана нилъер цояс, нилъеца щиб кумек гьабизе кӀолеб муфтиясин абун. Балаха, гьав чияс гьабур куц, живги вачӀун-вачӀун жиндаго бажараб жо абун гъос, ле, къавм, нуж гьелдаса русса, нуж хӀакъаб рахъ кквей абун, гьаз нахърилълъайин абун, гьазда иман лъейин абун, Аллагьас иман лъей гьаздаги нахърилълъун абунха. Гьединанаги абизе кӀоскол нилъеда. КигӀан нилъ простой чи вугонаниги, бокьараб чиясда абизе кӀолелъи, илцинги берцинан абунани, кколебалъ, кколеб куцалъги абунани, гьеб нилъедаса нилъ рукӀуна гьеб хӀакъ рахъ ккурал чагӀилъун. Гьединго нилъеца бажарараб жо гьабизе ккола, диналъул вацал, гьав имамасе кумек гьабизе, имамас гьабулеб дагӀваталъул иш, цин динияб ишалъ кумек гьабизе. РагӀудалъун букӀа, цинги боцӀудалъун букӀа, кӀварас кӀвараб куцалъ. Гьанже цониги гьабизе кӀолечӀонани, мисалалъе босун, гьедин чи вукӀин бевлъи, гъос хотя бы мешать гьабизе бегьуларо. Ще, мешать гьабунани, гъов ккола батӀулаб рахъ ккурав чилъун. ХӀакъаб жо кӀиго букӀунаро, диналъул вацал. «فماذا بعد الحق إلا الضلال», абун буго Аллагьас Къуръаналда жаниб. ХӀакъаб жоялда хадуб къосин гурин тӀокӀ букӀунарин. БукӀуна хӀакъаб рахъалги, батӀулаб рахъалги. Нилъ рукӀин ккола кидаго хӀакъаб рахъалъул рахъалъ. Определиться гьаризеги заман щун бугин абун буго нилъеда чӀахӀи чагӀаца, гьелцинги нилъеца гьанжедагӀаги, гьанже къоясанхъаги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьеб хӀакъаб рахъалъ ккозе. Аллагьас цолъун рукӀине гьеб хӀакъаб рахъалъ ккун, цинги хӀакъал имамзаби гьел поддержать гьарул чагӀилъун лъугьаги нилъха. Щайин абунани, нилъер умумулги рукӀана гьединал. Нилъее бицуна тарихалъ жаниб имам Шамилие бищун къваригӀараб мехалъ нилъер умумул ратанин. Гъозул баракат бугинги абулеб буго гӀалимзабаца, ланжида нилъ лаб бугеб баракат. Гьанжеда нилъеца кумек гьабунани гьанже ругел церехъабазе исламалъул, нилъги, нилъерги бицин буго нилъер наслабаз гьедина, нилъер наслабазеги щвезе буго нилъер баракат. Амма, أعاذنا الله, нилъеца нилъ цо гьезие зарал гьабиялъе, гьезда дандчӀваялъе сабаблъун кканани, баракат гьечӀолъиги бихьулха. Аллагьас бихьугеги, Аллагьас цӀунаги гьелдасаги. Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъалъун бихьизе тавфикъ кьеги, гьелда нахъе лъинеги, гьединго батӀулаб жо батӀулалъун бихьизе тавфикъ кьеги, гьелдаса цӀунизеги. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.